12, 13 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 12, 13. Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ taˇ a. Chi lehˬ, anˇ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a ha lehˬ jaˇ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ tuꞈ hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ ve pa taw, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ tuˬ ve sha taˇ kaꞈ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve sha taˇ kaꞈ teˇ geh tiˉ gaˬ la ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a suhˉ teˇ shiˉ kaꞈ nawˬ hui bon lawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ na aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo aˉ vaˬ teˇ hpaˍ hpeh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ 90 g'aˇ hpaˆ ve tawˆ la-oˬ ceˇ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ha lehˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ve hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ tawˆ la ve sha taˇ chaw, k'awꞈ peˍ nyiˉ pehˍ gaˇ lawˬ lawˬ ve sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a tawˆ la ve hk'a peu-eˬ, htoꞈ ma shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ g'a te-a le k'o, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-oˬ. Bon maˇ lawˬ-oˬ. Liꞈ hpu maˇ g'aw-oˬ. Yawˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ bon lawˬ k'o, shehˆ hk'awꞈ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, ha lehˬ ha k'a sehˉ htu-a leh tawˆ la ve, shaˉ hk'a cheˆ-e yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve shaˉ hk'a cheˆ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui awˬ to g'a hpuˇ-a ve maˇ heˆ ve pa taw, cawˇ ve yoˬ, maˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ tiˉ k'o ngaˬ maˇ k'oˆ. Tawˆ la gaˇ ve pa taw, heˍ ve awˬ hk'aw lo haˍ shaˍ mvuhˇ te leh sehˉ htu-a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ. Hpehꞈ la ve awˬ lawn chi teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve naˍ naˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tsuhˇ nyi laˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ taˍ nyi k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve heˆ le. Tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ k'oˆ ve chi, juˇ lu hkawˉ hk'e yoˬ. Dawˆ piˇ-a k'o bvuhˬ daꞈ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi chi teˇ co-e gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ moˍ chi moˍ kaꞈ bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ daꞈ jeˇ daꞈ jeˇ te leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ paw sha la leh, g'a caˇ g'a dawˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Cehˬ k'o aˉ hkeh maˇ g'aw ve hk'e yoˬ. Dawˆ piˇ-a k'o, juˇ lu hkawˉ hk'e le maˇ bvuhˬ law. Hpehꞈ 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 ceh k'ai peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ kaˬ lo mui taˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ oˇ g'uˇ suhˍ teˇ nyi shiˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ choˬ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi, teˇ geh ceh laˬ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e yaꞈ nyi ve kaꞈ teˇ pawˆ awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ teˇ geh k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve yehˬ, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te leh uiˍ la mvuh la tcuh leh awˬ hk'aw leh, nawˬ hui bon yehˬ hk'aw bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a lawˬ tuˬ, nawˬ hui yehˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ haˍ maˇ g'awˇ maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a peˇ a yuˬ te leh chi ve taˇ te mehˍ, oˇ ve taˇ te mehˍ, chi ve te k'o bon maˇ g'a lawˬ mehˍ, chi ve te k'o bon yehˬ hoˆ ve mehˍ, a peˇ a yuˬ te laˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Shaˍlonˍ Pawˇluꞈ yawˇ maˇ suh sheˍ ve htaˇ, ngaˬ viˉ paˍ Shaˍlonˍ Naˍtaˍ yawˇ geh lo awˬ leh meuˇ tawˇ ca yaw aˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hk'a dehꞈ na leh, ngaˬ viˉ paˍ kaꞈ ngaˬ na nyi piˇ ve, Shaˍlonˍ meh oˇ teˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ ve le, bon yehˬ chi taw taw taˇ te k'oˆ ve. Htaꞈ ma pa taw missionary saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ bon yehˬ hk'e cawˇ cawˇ taˇ te k'oˆ ve, ngaˬ na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi na g'a-oˬ, chi beuꞈ na g'a-oˬ. Bon yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ pon awˬ g'aˇ keu leh, bon yehˬ awˬ pon awˬ g'aˇ keu leh, bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ ve te leh chiˇ aꞈ leh te ve daꞈ jaˇ ve yoˬ dawˇ ve htawˇ kaꞈ, nyi ma awˬ bon yehˬ geh ceh tiˉ cawˬ leh nyi ma awˬ G'uiˬsha geh maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh ngaˬ bon lawˬ htawˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ. Ngaˬ hui awˬ na miˬ tcuhˉ lo chehˇ ve aˉ vaˬ geh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve daꞈ jaˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ dawˇ hoˆ a leh naˍ, maˇ heˆ leh aˉ hk'aw bon lawˬ chehˇ naˍ, bon kawˇ geh bon lawˬ chehˇ naˍ, bon lawˬ k'o shehˆ hk'awꞈ k'oˆ ve pa taw bon maˇ lawˬ leh chehˇ a naˍ, ca dawˇ peu a maˇ g'a le, caˉ daꞈ maˇ g'a ve pa taw, bon yehˬ lonˉ daꞈ jeˇ te te leh iˉ miˉ dawˇ hoˆ a k'o, htawnˍ ma tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ tuˬ sheˍ le. Bon yehˬ hk'aw k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ kuiˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve htaꞈ maˍ piˇ kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te taˍ ve chi teˇ maˬ chaw a hk'e liˇ hpehꞈ ve, a shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ cawˇ ve leh naˍ maˇ shuˍ. Bon yehˬ lehˬ awˬ lawn lonˉ ma maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ lawn lonˉ ma hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve htaꞈ te maˍ-oˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve chi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi bon yehˬ maˇ loˍ law k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te te k'o g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ sha htaˇ ceh kanˉ te ve G'uiˬsha laˇ, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te ve G'uiˬsha laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ sha ve awˬ yanˇ k'o, kanˉ maˇ te leh Saˍtanˍ kanˉ te ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ ve awˬ yanˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ kanˉ hk'a dehꞈ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve, nyiˉ ve, baˆ ve, fawˉ ve, ciˍ yanˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ hk'a dehꞈ te taˍ ve G'uiˬsha yawˇ lehˬ G'uiˬsha tehꞈ tehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17, 18, 19 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Eˇliˇyaꞈ tehꞈ meh ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ uˉ peunˍ aˉ peunˍ hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˉ taw hpehꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ teˇ taw htaꞈ Beˍyaˍmenˍ chaw, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, awˬ naw ve 10 ceuˬ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ leh hk'e te pehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ na hpawˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ Jawˇmawˇ Aˍhaˆ uˉ peunˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ maˇ cawˬ. Bon kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ kaꞈ Saˍmaˍriˆ venˇ awˬ hk'aw lo te keu taˍ ve yoˬ. Baˍlaˆ g'uiˬsha teˇ maˇ heˆ, Aˍsheˍraˆ ve g'uiˬsha bon yehˬ kaꞈ te leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ pyawˬ leh g'aˇ hteꞈ heuˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw maˇ cawˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ k'o, Aˍhaˆ ve awˬ miˇ ma jawˇmawˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ lehˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh peuˬ laˇ leh ca hpeh leh tiˇ pehˍ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw a shu kaꞈ, ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ haˆ. Mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve leh Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˉ a ve yoˬ. G'uiˬsha kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍzaˍbeˍlaˆ jawˇmawˇ ma haiˬ jaˇ, tiˇ pehˍ la ve a kawˆ ve, tcuh kaˍ paˍ hk'aˬ teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ yaw maˇ haˆ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ geh k'ai tcuh ve yoˬ. Hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, yaꞈ nyi ngaˬ tawˇ yaw ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ laˬ, ci g'uiˬ g'a maˇ g'a yaꞈ la. Ngaˬ maˇ k'oˆ ve ceh ceh, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ Aˍhaˆ g'uˇ suhˍ lo k'oˆ aˉ taˉ leh tawˆ e ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh shehˆ hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, ci g'uiˬ maˇ yaꞈ la tehꞈ, Aˍhaˆ chi, Eˇliˇyaꞈ chi Aˍhaˆ htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve le. Baˍlaˆ g'uiˬsha k'oˆ ve chi, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ awˬ pon muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ, miˬ hkuiˇ miˬ chu, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ ceˬ g'uiˬ piˇ laˇ ve, chi pa taw Baˍlaˆ g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui leh Baˍlaˆ g'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh ha leh k'a pehꞈ ve tzuhˇ ve htaꞈ te ha k'o, miˬ g'aˇ hteꞈ hkuiˇ leh g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ hui ve Baˍlaˆ g'uiˬsha lehˬ miˬ hkuiˇ ve g'uiˬsha laˇ. Ngaˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha laˇ. Shiˍ tuˬ awˬ pon shehˆ hk'awꞈ hpaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, ci g'uiˬ g'a maˇ yaꞈ la k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ k'oˆ ve hk'e hk'a dehꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Miˬ hkuiˇ ve g'uiˬsha, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu piˇ laˇ ve g'uiˬsha, yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Baˍlaˆ, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ yawˇ ve g'uiˬsha hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui g'a pui, hk'aˬ hk'e te tuˉ taˆ tuˉ taˆ, teꞈ chiˉ te k'ai maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ htaꞈ laˬ piˇ ve, ci g'uiˬ htaꞈ yaꞈ la piˇ ve, miˬ guiˬ htaꞈ hkuiˇ la piˇ leh awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve, chi ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon Eˇliˇyaꞈ lehˬ shu maˇ k'oˆ haˆ kaꞈ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh yawˇ ca k'oˆ e ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ aˉ leh yawˇ hk'aw k'ai leh k'awꞈ hpaw e ve, Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca hpaw vaꞈ ve, aˉ naˆ k'aoˍ laˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ laˬ leh caˇ tuˬ ca yuˬ caˍ la ve, mvuhˇ goˇ ve maˇ peuˬ sheˍ iˉ kaˆ k'awꞈ fiˍ ve mvuhˇ, ca pa taw oˇ venˇ hk'aw lo k'awꞈ k'ai, mehˇchawˇma geh ca hpu chehˇ tcuh ve, mehˇchawˇma kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ haˍ g'awˇ ve k'oˆ chaw, yawˇ awˬ e awˬ yanˇ caˇ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve, caˇ tuˬ ve kaꞈ yawˇ awˬ pon teˇ pawehˬ tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ cuˇ leh meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ ve yaˇ hk'a gaˬ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ le, ca kawˆ dawˬ kawˆ k'ai tcuh ve, k'o awˬ e awˬ yanˇ ha lehˬ k'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ k'awꞈ naˬ leh k'awꞈ suh ve kaꞈ iˉ yaꞈ chi teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve k'oˆ ve chi, meuꞈ ve kaˇ ve shehˆ k'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo iˉ yaꞈ chi chi hk'e te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha caˍ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ Eˇliˇyaꞈ hk'a leh hpeuꞈ maw piˇ g'a ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, k'awꞈ hkehˬ daꞈ ve, nawˬ hui Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Asheˍraˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ tawˆ la, nawˬ hui Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo laˬ-oꞈ. Mvuhˇ yeˬ hk'oˆ a k'oˆ naˉ, yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ a. Nawˬ hui awˉ lawˉ te ve Baˍlaˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ 150 g'aˇ, Asheˍraˆ g'uiˬsha ve paw hkuˇ 100 g'aˇ, nuˇ paˍ lonˉ dawˆ leh hk'e leh uˉ teh leh bon lawˬ ve, teˇ nyi taˇ maˇ lawˬ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Asheˍraˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ, dawˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ ve kuiˬ sheuˆ ve mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ gaˬ leh Eˇliˇyaꞈ awˬ taˍ gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le. Iˉ kaˆ hk'oˆ pfuhꞈ, toˉ taˇ kuiˬ hk'oˆ, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ pfuhꞈ, awˬ jaˇ kaꞈ teˇ pawˆ g'uiˬ hk'aˇ hk'a leh k'awꞈ shawˍ aꞈ. Awˬ hk'oˆ lo toˉ taˇ kuiˬ lo hk'a pfuhˍ ve iˉ kaˆ hk'a peuˬ chi awˬ jaˇ lo teuˇ a ve, oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo chi nyi leh, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ yaꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh toꞈ la tuˬ k'oˆ piˇ ve htaˇ, aˬ miˍ ce la leh iˉ kaˆ pfuhˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ naˍ manˇ hk'a shuˍ te toꞈ peuˬ ve yoˬ. Baˍlaˆ paw hkuˇ 150 g'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e hpehꞈ la g'a ve le. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇliˇyaꞈ bon k'awꞈ lawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ awˬ k'aw ji ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lo te leh, mvuhˇ haw meuˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ nyiˉ leh baˆ leh fawˉ leh, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ chiˇ gaˬ lawꞈ lawꞈ te taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e htaˇ kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ chi ma ma kawˆ leh ca hpaw vaꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, Awˉbaˍdiˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ tcuh kaˍ paˍ 100 g'aˇ htaꞈ teˇ kaꞈ chiˇ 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 tehꞈ ca yuˬ faˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ lehˬ maˇ kawˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai leh, jawˇmawˇ htaꞈ eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, tuꞈ hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, kiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kanˉ te ve G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, tuꞈ hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve, kiˇ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ heˆ leh, sha ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi luˬ k'ai ve law. AD 325 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Constantine, yawˇ jawˇmawˇ te leh, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ lehˬ daꞈ jaˇ ve law. Chi pa taw, Roˉmaꞈ Empire awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ liˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve bon liˇ shiˉ liˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Constantine jawˇmawˇ awˬ co-e te leh, 15 yaˍ suˆ, 16 yaˍ suˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ hkui k'o poˇ yaˇ haˉ mehˇ uiˍ a ve, teˇ hkui jawˇmawˇ uiˍ a ve te leh, aˉ yaˇ veh daꞈ kanˇ paˆ veh daꞈ ve awˬ hk'aw lo, ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve hk'a biˇ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui aˬ teˇ nawˬ taˍ maˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'euˆ eˍ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, champion k'oˆ ve shu naˍ baꞈ teˇ ve champion htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ g'aˇ cawˬ leh, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ eˍ daꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'a cawˬ ve law. Oˇ ve htaꞈ g'aˇ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui awˬ champion hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o, k'awꞈ chuˬ la tuˬ ve Albert Einstein, yawˇ ve haˍ pi caˆ yawˇ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ g'aˇ hehˇ leh yawˇ htaꞈ hk'a g'aˇ hk'a g'aˇ yawˇ htaꞈ g'aˇ tuˬ naˍ k'aꞈ maˇ shiˍ naˉ. Oˇ hk'e eˍ daꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ hk'a g'aˇ vaˇ leh g'aˇ htaˇ, yawˇ ve shiˍ hk'a paˆ yawˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, tawˍ daꞈ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, hki laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, hkehˍ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, g'aˇ paˍ k'oˆ ve chaw maˇ ca cawˬ g'a ve law. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ la tuˬ, shuˍ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, nyiˉ tiˍ laˇ ve, baˆ tiˍ laˇ ve teˇ hpaˍ maˇ hpuˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ ca cawˬ la maˇ g'a law. Bawˆ daꞈ ve maˇ cawˬ k'o, g'aˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, Caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ chi tawˆ la maˇ g'a ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te leh uiˍ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e kaꞈ chi hk'e ceh tiˉ g'a k'awꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh tuꞈ hkanˍ ve, haˍ g'awˇ ve, ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve k'oˆ ve lehˬ, teˇ geh tcuh taˍ, teˇ geh ceh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw hpu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ mehˆ hpfuhˇ nyiˇ paˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ paˉ lehˬ a htoꞈ ma ve le. Uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chehˇ sha la ve, yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve, caˇ maˍ, chanˇ taˍ, ciˇ bawˇ, awˬ meꞈ ve bon hkawˇ, chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ teˇ paˉ pawˆ k'o a htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ tawˆ la, maˇ la tcuh ve, ba tawˆ la tcuh ve kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ oˇ teˇ paˉ hpawˇ lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Ca taw mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ ve ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ hkanˍ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la g'a lawˬ. G'uiˬsha gu a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca na maˇ g'a. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi ve, awˉ lawˉ peuˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca gaˬ la ve chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ cawˇ hk'aˬ hk'e te, England mvuhˇmiˬ lo Hkriꞈ yaˇ chaw chaw nawˬ hui yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ k'oˆ leh ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ piˇ ve pa taw, hui shaˍ hpaw lonˉ aꞈ ciˇ veu laˇ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo hpaw laˬ leh, Aˍmeˍriˆkaˍ lo chaw hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui aꞈ teˇ nawˬ taꞈ maˇ awˬ hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ na miˬ tcuhˉ lo hpehꞈ la chehˇ ve awˬ lawn chi kaꞈ ngaˬ hui nuˇ kaˬ lo ceh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la gaˇ ve naˍ, maˇ leh meuˇ yaˇ meuˇ hkaꞈ hpawˇ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ naˍ, chi ve tiˉ k'o ngaˬ hui ca k'oˆ chi leh maˇ g'a. G'uiˬsha te taˍ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ kanˉ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ tuˬ, kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le, hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ leh maˇ hkanˍ yuˬ k'o, G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi hkanˍ yuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 12, 13 sheh g'aw k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ taˇ anˇ. Chi lehˬ anˇ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ nawˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui kaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Peˍtruˆ awˬ co-e htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, shawˍ sha ve maˇ heˆ. Roˉmaꞈ jawˇmawˇ ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ laˇ k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, anˇ tuˬ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ leh tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ tawˆ la ve pa taw, anˇ tuˬ maˇ cawˬ yawˇ hui awˬ pon. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la teˇ hpaˍ k'o, kawˆ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Nyi yaꞈ nyi jawˇmawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ hpeh leh tiˇ pehˍ tuˬ ceˇ k'oˆ ve pa taw, a shu yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve kaꞈ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ haˆ. Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ laꞈ sheh te maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˇ awˬ ha shawehˇ a k'o, ngaˇ awˬ ha shawehˇ k'o chi lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ mehˍ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ te daꞈ ve ceˇ. Chi pa taw, teˇ yehˬ teˇ yehˬ ca guiˇ kaꞈ maˇ guiˇ haˆ. Nawˬ oˇ ca guiˇ k'o nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ taw, oˇ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hehˉ k'oˆ k'o maˇ guiˇ haˆ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ k'o a htiˉ caˍ mehˍ le. Shu geh maˇ guiˇ g'a maˇ chehˇ g'a ve, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o shu maˇ hto piˇ g'a ve, shiˍ k'o laꞈ haˉ ca hpehꞈ la leh ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma hpehꞈ le, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Roˉmaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve ceh teˇ meh k'awꞈ, Neˇroˬ jawˇmawˇ ciˍ yanˍ leh tiˇ pehˍ-oˬ ve awˬ yanˇ k'o, Peˍtruˆ chi chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ hui ciˍ yanˍ ve, fawˉ mehˍ ve, tuꞈ hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve anˇ tuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e te hkanˍ ve, nawˬ hui chi hk'e g'a hkanˍ pa taw yawˇ geh teˇ geh hkanˍ ve, hk'a maˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, a hkaw-anˬ g'a ve, hk'a maˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ le tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yoˬ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ htaꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chiˇ baˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ chiˇ baˬ. Peuˬ k'o, a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a piˇ ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ baˬ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ dawˇ nawˇ a k'o, a lo ngaˬ shu tiˇ pehˍ laˇ naˍ, a ngaˬ mawˇ shu yuˬ k'ai laˇ naˍ, ngaˬ shu ciˍ yaꞈ laˇ naˍ, ngaˬ shu chi hk'e oˇ hk'e te laˇ naˍ, dawˇ peu a laˇ k'o leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh aꞈ peˆ yuˬ te ve ceh tiˉ cawˬ e ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ sha-oˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu tawˇ ehˉ chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ a htoꞈ ma le k'o, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon jaw hpaw-e maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pon ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, tiˇ pehˍ laˇ ve k'oˆ ve chaw, ca hpaw-e maˇ g'a, ca jaw maˇ g'a, g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, a htoꞈ ma pa taw le. Hkriꞈ yaˇ shu aꞈ maˇ shuˍ leh laˇ, shu law maˇ shuˍ leh laˇ, shu aꞈ maˇ cawˇ leh laˇ, shu aꞈ maˇ hawˍ leh laˇ, na nyi tuˬ cawˬ la ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e, chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui maˍ ve yonˍ la ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ le. လောကနဲ့ မဆိုင်သောသူများ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve nyi ma a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to Geˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw lo bon lawˬ htaˇ hk'a dehꞈ lawˬ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ a laˇ ve, yawˇ chehˇ ve cawˬ ve, yawˇ tawˇ yaw ve, yawˇ nyi ma taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve teˇ moˍ tcuhˉ hpehꞈ ve na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw, a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, shu awˬ pon mehˆ pfuhˇ hawˆ tuˬ ca hpehꞈ la ve. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon pawehˇ te a k'oˆ k'o, awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ k'ai ve. Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ k'o, awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ k'ai, nawˬ hui pawehˇ te hk'a biˇ k'ai ve. Ngaˬ hui aˉ vaˬ geh lo laˬ leh chi ve te oˇ ve te kuˬ piˇ k'o, nawˬ hui maˇ laˬ k'oˆ ve hk'e k'oˆ a paˇ le awˬ naw paˇ kaꞈ le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve, miˬguiˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˇ shuˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi shu nyi a k'o mehˆ pfuhˇ hawˆ tuˬ hpehꞈ ve, shu nyi a k'o awˬ hk'aw leh nyi maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maˇ cawˇ leh laˇ maˇ k'oˆ, cawˇ a ve hkawehˉ ve pa taw, uiˍ la mvuh la ve htaꞈ maˇ mawˬ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh shu awˬ g'aˇ g'a ve, aˉ caˆ ve, a loˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ, a loˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi hk'e k'ai, a loˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ, Hkriꞈ yaˇ te gaˇ jaˇ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ g'a leh aˉ caˆ ve hpehꞈ k'o hpehꞈ, maˇ hpehꞈ k'o, nawˬ aꞈ hpeh leh ciˍ yanˍ laˇ ve g'a hkanˍ ve chi nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve pa taw, shu awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ. Yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai ve k'a meuˬ lehˬ 208 awˬ hk'aw lo, a shu htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw, htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ ve, aˬ miˍ tuˉ pehˍ piˇ ve, aˉ htaw chaw pehˍ piˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'a taˍ ve hk'e le. A shu ve Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ yeˬ jaˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ maˇ yeˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ gu k'a tuˬ laˇ. Maˇ heˆ, a shu htaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw ngaˬ hui maˇ hpuˇ kaꞈ, paw sha hpehꞈ sha leh hk'aˬ hk'e ceh miˬguiˬ hk'oˆ ve siˉ seˍ teˇ hpaˍ hk'a maˇ g'a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ pa k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve k'oˆ ve chi htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ leh, caˇ nyi lawˇ nyi ve k'oˆ ve chi kaꞈ htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ cawˬ leh, paw sha leh hpehꞈ sha leh aˬ suhˍ piˍ jaˇ leh lawˇ kiˍ saˍ la ve awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo koˍ hkanˍ a, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ ve le. Naˍ laˇ k'o tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ le. Caˇ nyi a laˇ k'o tawˆ la ve yoˬ. Chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ leˬ tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ caˇ nyi tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Daˍyeˍlaˆ awˬ liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ 30 nyi hk'aˬ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a puiˉ, bon maˇ g'a lawˬ. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ ve laꞈ peˍ, laꞈ peˍ chi yawˇ ve တံဆိပ် hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ peˍ teˇ hk'a leh nyiˉ leh cawˬ nyaˍ ve, hpehˇ-oˬ ve, tawˇ hpehˇ peuˬ ve chi k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Jawˇmawˇ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Yawˇ piˇ-a ve tawˇ yawˇ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ meh ve chaw chi hpaˇ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te jaw ve hk'e le. Teˇ nyi shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo chehˇ leh hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ ve, chi ve aꞈ jaˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ jawˇmawˇ htaꞈ ca hto piˇ htaˇ, jawˇmawˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ suh laˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ yawˇ teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a hpeuꞈ dawˇ nyi ve, ponˬ piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ ca maˇ g'a. Oˇ hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ cuˬ yiˉ ziˉ leh tcuhˉ leh hpehˇ a ve chi awˬ, nawˬ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a ve mehˍ. Ca k'awꞈ hu keu la ve, te maˇ g'a-oˬ. Daˍyeˍlaˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ piˇ-oˆ, ceh tiˉ k'oˆ g'a ve yoˬ. Teˇ haˉ maˬ zuhꞈ meuˇ maˇ k'a mvuhˇ shawˉ naꞈ gaˬ leh hawˍ kaˆ meuˬ a leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw leh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ laˇ k'oˆ htaˇ, Ngaˬ ve G'uiˬsha ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ maˇ te yaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ maˇ te yaꞈ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ leh laˇ caˬ shiˉ mawˬ k'aw hoˆ a laˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ a ve. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ ca ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo maˇ gaˬ ve mehˆ, g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ ve chi teˇ ceuˬ yawˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yawˇ maˇ chiˇ baˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taˇ g'a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi maˍ g'a ve hk'e, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve raˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw nyi htaˇ, Liꞈ-saˍmuˉraˍnaˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ Hpawˇliˇhkaˆ, aˉ shaꞈ kaꞈ 26 hk'awꞈ hk'e gaˬ-oˬ chaw mawˇ ku lonˉ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh leh ciˍ yaꞈ te ve chaw mawˇ-oˬ, lawˇ pfuhˍ nawˬ mawˇ jaˇ awˬ lawn ha k'aˉ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ tehꞈ nawˬ teˇ peu-eˬ k'oˆ a laˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui aˬ miˍ maˇ tuˉ pehˍ-oˬ k'oˆ ve. Hpawˇliˇhkaˆ htoꞈ ma k'oˆ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ uiˍ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ, ngaˬ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ jaw ve Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh chiˇ baˬ hpehꞈ tuˬ le. Aˬ miˍ tuˉ pehˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yonˍ ve htaꞈ yawˇ shaˉ hkiˆ maˍ taˇ piˇ g'a ve yoˬ. Caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ hkanˍ g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Jaw hpaw-e ve chaw mehˆ leh tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ponˬ ve chaw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e le, a shaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ tuˉ raˆ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve chaw hpehꞈ ve law. Chi ve nyiˇ ceuˬ cawˬ. Daˍyeˍlaˆ hk'e le g'a hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve hk'e le, Hpawˇliˇhkaˆ hk'a shuˍ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ leh suh tcuh laˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a shuˍ shuˍ g'a hkanˍ ve pa taw ha lehˬ-oˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo ve chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ, yawˇ hui chaw haiˬ te leh g'a hkanˍ suh pa taw ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a hkanˍ suh ve pa taw yawˇ ha lehˬ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ uˉ peunˍ leh k'awꞈ yaꞈ la teˇ ngaˬ dawˇ nawˇ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh nyi ma taˍ leh ha lehˬ piˇ-a ve naˆ, yawˇ ve co ha Paˍlaˍdiˇsuˆ lo g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu suhˉ lehˬ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Roˉmaꞈ liꞈ 8:17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hkanˍ k'o, yawˇ geh teˇ geh awˬ shinˉ g'a caˇ tuˬ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 3:10-11 awˬ hk'aw lo nyi ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 2:12 awˬ hk'aw lo teˇ geh tuꞈ hkanˍ ve k'o, teˇ geh g'a uˉ peunˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 11-12 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ, shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ. Ha lehˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Peˍtruˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'a tuꞈ hkanˍ ve chi a hkoˆ e yeˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw chi hk'e le ve a hkoˆ e yeˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a hkaw anˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui hkanˍ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve yonˍ ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ shi uˉ tcuhˍ hk'awˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'o, lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co tiꞈ ha tiꞈ shi uˉ tcuhˍ yawˇ g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. ဒုက္ခမရှိရင် သုခမရှိဘူး le, no pain no gain tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo no cross, no crown le. Laꞈ ka maˇ cawˬ k'o, shi uˉ tcuhˍ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ maˇ g'a. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ co ha teꞈ la ve k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui, yaꞈ nyi awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh teˇ naˬ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, mehˆ hpfuhˇ nyi paˉ cawˬ ve paw sha hpehꞈ sha leh oˉ k'oˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, awˬ hoˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh teˇ hpawˇ lo tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, chi ve htaꞈ hk'a lehˬ gu hehnˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a lehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬ haw chi cuˉ lehˬ ve mvuhꞈ hk'u hk'aw lo paˍ tehˉ nehˆ teˇ hkeh baˬ keu piˇ k'o, laꞈ haˉ pawˆ tawˆ e ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ mvuhꞈ hk'u hk'aw lo gawˬ lehˬ ceh keu leh paˍ tehˉ nehˆ htaꞈ yuˬ keu piˇ k'o, yawˇ taꞈ iˉ chehˇ ve gawˬ ve pa taw, awˬ hawˉ lo aˬ miˍ ceh piˇ a, aˬ miˍ ceh piˇ a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, awˬ meuˇ meuˇ lehˬ la lehˬ la chiˆ la k'o, maˇ pawˆ tawˆ tawˆ e tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ awˬ hk'aw lo ceh suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ gawˬ lehˬ te leh lehˬ lehˬ te chiˆ cuˉ te leh suh tcuh laˇ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ bon k'oˆ ve chi, daꞈ ve kaꞈ haˍ ve kaꞈ teˇ geh cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, ngaˬ hui awˬ pon suh ve, ngaˬ hui awˬ pon teꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, a shu yawˇ yonˍ ve, a shu yawˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ tcuh yaˇ hk'awꞈ nawˉ ve maˍ tuˉ raˆ hpehꞈ ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ hui hkanˍ yuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo peu taˉ laˇ ve yonˍ ve aˬ miˍ bawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ taˉ la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve daꞈ jaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ htaˇ, iˉ kaˆ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo ceh k'awꞈ k'a suh chehˇ ve paˍ tehˉ nehˆ hk'e le ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ chehˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha geh ngaˬ hui awˬ bon hk'a biˇ haꞈ yuˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh g'a piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ ve k'o, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a veuˬ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hkanˍ yuˬ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hpeuꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ-o tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ nyi ma hk'aw taˇ keu. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve, awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ naˉ, a pehˉ meuˇ te kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ hui lehˬ bon maˇ lawˬ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw tawˆ la tuˬ te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw k'o, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ kuiˬ lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma teˇ geh sha hpawˇ cawˇ leh teˇ geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, bon yehˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh bon yehˬ htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ ve hawˍ daꞈ ve G'uiˬsha kanˉ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh, haˍ ve sha ve htaꞈ teˇ geh k'awꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a ciˉ ceh tiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ chehˇ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ liꞈ hpu g'aw chehˇ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, bon lawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve lehˬ, laꞈ ka yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui taˆ tuˬ ve lehˬ, laꞈ ka ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo chiˇ tuˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve law, taˆ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve law. Chi pa taw laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ taˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ k'awꞈ maˇ la tuˬ k'awꞈ coˇ caˇ veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.